Gloire à ton nom, Seigneur. On a été créé par ta parole. Ta parole, c'est la vie, Seigneur. Nous voulons écouter ta parole, Seigneur. Libère l'onction de ta parole. La domenica è il giorno di celebrazione. Nous sommes là pour célébrer le Seigneur. Siamo qui per celebrare il Si nous Signore. voulons vivre une vie Se chrétienne, vogliamo vivere una vita cristiana, c'est notre parcours à la maison où nous vivons. il percorso è il percorso della casa in cui noi viviamo. Le dimanche, c'est suffisant pour que nous puissions vivre une vie complète. Une vie La chrétienne. domenica è sufficiente per vivere una vita cristiana. C'est juste un moment, nous réunissons juste pour célébrer le Seigneur. Ci riuniamo per celebrare il Signore, Juste pour reconnaissance de son amour, de sa per protection. riconoscere il suo amore e la sua protezione. Pour cela que nous réunissons les dimanches Per questo ci riuniamo la et domenica nous célébrons le Seigneur. e celebriamo il Signore. Le dimanche, c'est le jour que le Seigneur Jésus a ressuscité. La domenica è il giorno che il Signore Gesù ha risuscitato per noi. Pour nous, c'est la vie. Per noi è la vita. Amen. Amen. Le dimanche, La domenica ça doit être un jour de la joie pour nous. deve essere un giorno di scelta per C'est le noi. jour de notre confirmation de la vie È il giorno éternelle. della conferma della vita cristiana. C'est le jour que la mort, ça resté et la vie a pris la place. È il giorno in cui la morte, è il giorno in cui la vita ha preso il posto. Amen. Pour cela, il est important, Per questo è importante. quand nous sommes là le dimanche, Quando siamo qui la nous devons domenica, célébrer le Seigneur. dobbiamo celebrare Et il nous Signore. devons profiter aussi à la présence du Seigneur de louer et adorer. Nella presenza del Signore di lodare e adorare. Parce que le dimanche, quand nous sommes ensemble, Perché la domenica quando siamo la insieme, grâce, il y a l'explosion de la grâce. noi approfittiamo della Dans grazia. l'exposition de la grâce, Siamo esposti alla grazia il y a de valeur, e c'è un valore. il y a la guérison, C'è la guarigione. il y a la C'è la liberté, libertà. il y a la bénédiction. Tu peux recevoir ce que tu n'as jamais reçu. Qualcosa che non hai mai Parce ricevuto. que nous sommes ensemble. Perché stiamo insieme. Nous profitons de cette grâce. Noi approfittiamo Il y a une questa grande valeur dans la grâce. C'è una grande valore. Dans la grâce, il y a une explosion. C'è un'esplosione. Dans cette explosion, il y a de miracles. E in questa esplosione ci Tu sono peux dei miracoli recevoir. che puoi Nous ricevere. savons que dans ce monde, Sappiamo che la bibliothèque et le monde est dirigé par le prince du malin. che il mondo è diretto dal principe Le del monde est dans e l'obscurité. dall'oscurità. Mais nous, tant que les enfants de Ma Dieu, noi, come figli di Dio, nous sommes de lumière de ce monde. Nous sommes remarquables. Quand tu marches, les gens savent que tu es un chrétien. le persone Le monde est ténèbres, c'est que tu...
che tu es. Il mondo delle tenebre sa chi tu sei. Amen. Amen. Nous sommes là pour exalter notre Seigneur. Siamo qui per esaltare il nostro Signore. Le monde des ténèbres, il nous a volé nos Il bénédictions. mondo delle tenebre ha preso. Le monde des ténèbres, il nous a volé nos valeurs. Ha preso i nostri valori. Nous avons le droit de réclamer nos droits. Abbiamo il diritto di prendere i nostri diritti. Nous avons, parce que la Bible nous dit, Perché la Bibbia ci Dieu dice, nous a créés, Dio ci ha creato. il a formé un projet de bonheur, non de malheur. Dei progetti di Et tous les malheurs qui viennent de nos vies, E tutti i malesseri che c'est le vengono plan de l'ennemi. vengono dal nemico. Quand on te vole la paix, Quando ti prendono la quand on pace, vole la santé, quando ti prendono la quand on salute, vole même ta famille, anche quando ti prendono la famiglia. tout ça sont les éléments des diables. Questi sono tutti Mais nous avons droit et le pouvoir de récupérer tout ce que l'ennemi a pris. Pour cela, la Bible nous dit toujours, La Bibbia ci dice Dieu nous a donné le pouvoir de marcher sur les scorpions et les serpents. camminare sugli scorpioni e sui serpenti. Nous allons prier juste 2 minutes. Pregheremo solo 2 minuti. Dis au Seigneur, Dio Signore, je voulais voir voglio vedere la valeur de ta grâce voglio vedere la da ma valore fille. della tua grazia nella mia vita, dans ma femme ou mon mari di mio marito, ou à mes enfants. nei miei figli. Demander l'explosion de la grâce dans ta Chiedete vie. l'esplosione della grazia Tu nella connais vostra quelque vita. chose t'empêche de vivre la Se grâce tu de sai che c'è Dieu. qualcosa che ti impedisce di Quelque vivere la chose grazia comme di Dio, honte pour toi. qualcosa che ti vergogna per Quelque te, chose qui ne permet pas que tu puisses avancer dans le qualcosa che Seigneur. non ti permette di andare avanti con Quelque il chose Signore, t'empêche pour que tu ne puisses pas avancer dans l'économie. qualcosa che non ti permette di andare Tu avanti puisses avoir con il une Signore. bonne vie financière. Tu possa essere buono, verso Même pour les études. anche negli studi, Manque de bonnes relations avec les gens. di avere delle buone relazioni con le persone, Orgueil. l'orgoglio. Nous devons demander l'explosion de la grâce. Dobbiamo chiedere l'esplosione della grazia. Demandez. Chiedete. Dieu nous a donné le pouvoir. Dio ci ha dato la Tu possibilità. peux changer l'histoire de ta vie. Puoi cambiare la storia Tu della peux tua changer vita. l'histoire de la vie de ta famille, Puoi cambiare la storia della de tua ton mari, famiglia, de di ta tua femme, de moglie, tes enfants. di tua moglie, di Tu tuoi peux figli. changer. Tu puoi cambiare. Le ciel est ouvert. Il cielo è aperto. Comme des temps de Jacob. Come Le ciel est ouvert. Il cielo è Il y a un aperto. escalier. C'è uno Il y a une spazio échelle. Les anges montent, descendent. dove gli angeli Nous pouvons vivre scendono. la grâce du Seigneur ce matin. Vivere la grazia di Dio Demandez. stamattina. Tu as le pouvoir et l'autorité de briser tous les mal. L'autorità di schiacciare tutto il male. On prie. Preghiamo nel nome di Gesù. Jésus. Alléluia. Seigneur, alléluia, au nom de Jésus. Je récupère tout ce que le diable a récupéré dans ma vie. Je le récupère au nom de Jésus. Je demande ta grâce de prospérité dans ma vie. Je demande ta grâce de prospérité à mes enfants. Je demande ta grâce de prospérité à ma femme. Que toute ma famille soit prospérée au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Physiquement, spirituellement, matériellement et financièrement. Je veux que ma famille prospère au nom de Jésus. Les œuvres des ennemis nous brisons au nom de Jésus. Les sangs puissants, les sangs de Jésus. Et pour neutraliser toute manœuvre des diables qui amène les divisions dans la famille, qui amène les divorces, qui amène les maladies. Nous brisons au nom de Jésus. Oh alléluia Seigneur. Oh alléluia Yahweh. Oh alléluia. Ta parole dit, nous devons prospérer Seigneur. La tua parola dice che dobbiamo prosperare. Alléluia. Oh, gloire à ton nom, Jésus. La Bible dit, nous sommes plus que vainqueurs. La Bibbia ci dice che siamo più che vincitori. Alléluia. Nous sommes plus que vainqueurs en Jésus-Christ. Siamo più che vincitori in Gesù Cristo. On peut tout pour celui qui nous fortifie. Possiamo tutto in colui che ci fortifica. Tu peux tout Tu puoi tutto en Jésus-Christ. in Cristo Gesù. Devant tes adversaires, Davanti ai tuoi devant tes avversari, ennemis. davanti ai tuoi Tu nemici. peux tout. Tu puoi Tu ogni peux cosa. tout. Tu puoi ogni cosa. Parce que Jésus est à toi. Perché Gesù è a Tu te. ne vis pas pour la victoire, Non vivi per la vittoria, mais tu vis dans la victoire. tu vivi nella vittoria. Tu ne vis pas pour la guérison, Non vivi per la mais tu guarigione. vis dans la Ma tu vivi per la guérison. guarigione. Jésus. Alleluia.
Gloire à son nom, Jésus. Alléluia. Nous sommes plus que vainqueurs en Noi Jésus-Christ. siamo più che vincitori in La Cristo Bible dit que Gesù. tout concourt bien à ceux qui aiment le La Seigneur. Bibbia dice che tutto è nel bene di coloro che amano il Signore. Le mal, c'est aspect du diable. Il male è un aspetto del diavolo. Quand dans ton cœur, tu as toujours l'amertume, Quando tu nel tuo cuore hai sempre il rancore, la méchanceté, la cattiveria, l'orgueil, l'orgoglio, c'est les racines du diable. queste sono le radici del diavolo. Nous sommes les enfants de Noi Dieu. siamo i figli di Nous Dio. sommes les sels de cette Noi terre. siamo il cielo Nous di sommes questa les terra, lumières de cette terre. la luce di questa Nous terra. devons avoir un comportement de notre Dieu. Dobbiamo avere il comportamento del nostro Dio. Alléluia. Je sais que le temps c'est vraiment très court. So che Amen. il tempo è molto corto. Alléluia. Je vous en prie. Prego. Alléluia. Nous bénissons le Seigneur. Benediciamo il Signore. Je vais courir très vite. Andiamo molto velocemente. Amen. Je vais juste te parler 4 personnes à éviter dans ta vie. Voglio parlare semplicemente di 4 persone da evitare nella tua vita. Alléluia. 4 personnes que tu dois éviter dans ta vie. 4 persone tu dovrai evitare nella tua vita. Les mots éviter, La parola evitare, ce mot c'est comme la prudence. questa parola è come prudenza. Amen. Tu peux éviter quelqu'un, ce n'est pas du péché. Tu puoi evitare qualcuno, non è un peccato. Tu peux avoir la prudence. Tu peux avoir la prudence contre quelqu'un, ce n'est pas un Tu problème. puoi essere prudente nei confronti di qualcuno, non è un Amen. peccato. La Bible nous dit nous devons être prudents comme du serpent. La Bibbia ci dice che dobbiamo essere prudenti come Parce dei que serpenti. la prudence, Perché la ça prudenza te protège. ti protegge. Amen. Parce qu'un homme, il peut être blessé du cœur à Perché cause un de uomo quelqu'un. può essere colpito nel suo cuore a causa di qualcun Pour altro. cela, il est important Quindi è importante d'éviter certaines personnes qui sont comme un evitare obstacle certe pour toi. persone che possono essere un ostacolo per te. Amen. Être prudent. Essere prudente. Alléluia. Parce que la prudence, Perché la prudenza ça te donne les ailes comme du aigle. ti dà le ali come quelle di un Et tu aquila. vois déjà le mal en loin. E tu vedi già il male da lontano. Que Dieu soit loué. Che Dio sia lodato. Nous savons que Dieu nous a créés Noi sappiamo che Dio ci ha creato a un plan à chacun de e nous. ha un piano per ognuno di noi. Mais il y a 2 plans qui sont très spéciaux. Ma ci sono 2 piani molto La speciali. première plan, Dieu a Il pour nous primo, che Dio ha per noi, la mission la missione, pour que nous puissions sanctifier son nom affinché possiamo santificare il suo et nome témoigner sa e grandeur. testimoniare la sua grandezza. L'ennemi ne sera pas content de Il ça. nemico non sarà contento di questa Amen. cosa. Et la deuxième plan que nous avons, E il secondo piano che abbiamo la destinée. è il destino. Dieu nous a créés Dio ci ha creati à avoir une destinée di meilleure, avere un destino migliore, de prospérité, di prosperità, de vivre de grandes choses. di vivere grandi cose. Mais Ma il y a quelque chose. c'è qualcosa, Il y a l'ennemi aussi. c'è anche il nemico. Amen. Il ne doit pas permettre que tu puisses vivre tout. Non deve permettere che tu viva tutto. L'ennemi, il travaille jour et nuit Lui lavora giorno e notte pour nuire, per nuocere pour que tu puisses n'a pas arriver affinché tu non arrivi à accomplir la mission que Dieu t'a ad créée. adempiere alla missione che Dio ti ha Parce creato. que l'ennemi sait que Perché il nemico sa, tu as une destinée ha un destino pour être grand dans ce monde, per essere grande in questo pour mondo, distinguer dans cette per génération. distinguerti in questa generazione. Amen. Pour cela que l'ennemi, Per questo il il va nemico combattre toute ta vie. ti combatterà tutta la vita. Si tu as remarqué, Se tu magari Tutta guardi, vie, c'est tutta un la tua combat. vita è un combattimento. parce que tu es un appelé de Dieu, Perché sei un chiamato di Dio. parce que tu es un élu de Perché Dieu, tu sei l'eletto, parce l'eletta que di Dieu Dio. t'a choisi, Perché Dio ci ha parce que scelto. Dieu t'a mis quelque chose en Perché Dio ha toi. messo qualcosa in te. Tu peux dire que je suis une étoile de Dieu. Puoi dire che tu sei
sono una stella di Dio. Tu peux dire que moi je suis la lumière de Tu Dieu. puoi dire che io sono la luce di Dio. Alors l'ennemi n'est pas content de ça. Allora il nemico non è contento di Il va questa te cosa. faire, il va combattre toute ta vie. Ti combatterà tutta la vita. Amen. Il va utiliser même les gens, Utilizzerà anche le persone ils vont combattre toute ta che ti vie. combatteranno tutta la vita. Pour cela que je dis, Per questo io ti dico, il y a 4 personnes ci sono 4 qu'on persone doit éviter dans notre che vie. dobbiamo evitare nella nostra vita. Alléluia. Parce que si nous venons dans la Bible, Perché se noi torniamo nella Bibbia, je prends des personnages bibliques. prendo 2 personaggi biblici. Amen. La première personnage, Il primo je personaggio prends Moïse. è Mosè. Amen. Moïse est né Mosè è pour nato libérer son peuple dans per l'esclavagisme. liberare il suo popolo dalla schiavitù. Il avait une grande mission. Aveva una grande missione. Amen. Moïse est né, Mosè è nato il avait aussi une grande destinée. e aveva anche un grande destino. Parmi les grands dans la Bible, le nom de Moïse est cité. Tra i grandi della Bibbia il nome di On Mosè le è cite citato. même à l'image de Jésus-Christ. Lo citano anche a immagine di Gesù Cristo. Amen. Si vous remarquez, Se voi à rimarcate, la naissance de Moïse, alla nascita di Mosè, le pharaon Maccabée, il faraone Macabè il a cherché ha cercato à tuer Moïse. di uccidere Mosè. On a tué tous les enfants Ha d'Israël, tous les ucciso premiers-nés tutti d'Israël. i bambini, tutti Amen. i primi bambini dei popoli Parce di que Israele. l'ennemi savait déjà spirituellement Perché il nemico sapeva qu'il y già a une spiritualmente émergence de la libération. dell'urgenza della liberazione. Amen. Il savait que dans cette, il y a une naissance maintenant. Sapeva che ci sarebbe stata una Dans cette nascita, naissance, perché la ça va nascita provoquer la libération de avrebbe plusieurs. creato la liberazione di più Pour cela, persone. la vie de Moïse était en danger. Per questo la vita di Mosè era in forte Son urgenza. naissance était en danger. La sua nascita era in urgenza. La- Di pericolo, merci. Amen. La même chose que toi aussi. La stessa cosa per Depuis que te. tu es né, Da quando tu sei tu nato, traverses des problèmes. tu attraversi dei Tu problemi, traverses des combats. tu attraversi dei Parce que tu as une combattimenti, destinée perché tu hai meilleure. un destino Parce que migliore, tu as une mission grande. perché grande la missione è mission, grande. Pour ça, tu traverses les grands problèmes. Per questo tu attraversi dei grandi Le deuxième problemi. personnage, Il secondo c'est personaggio Jésus-Christ. è Gesù Cristo. Amen. Amen. La Bible nous dit, La Bible à la ci dice, naissance de Jésus, alla nascita di Gesù, Hérode, Erode il était fâché. era Il molto a envoyé arrabbiato pour qu'on tue tous les e ha nouveaux-nés. deciso di far inviare per uccidere tutti i primi nati. Amen. On a tué tous les enfants Hanno ucciso tutti i bambini à cause, juste pour qu'on puisse prendre Jésus. affinché potessero semplicemente prendere Gesù. C'est la même chose avec toi. È la stessa cosa con te. Quand tu as une grande mission, Quando tu hai una grande quand tu as une missione, grande hai un destinée, grande destino, tu vas passer des combats et des tu combats. attraverserai dei combattimenti, dei Alléluia. combattimenti. Alléluia. Que Dieu soit loué. Che Dio sia Alléluia. lodato. Alléluia. La première personnage que je vais citer dans les 4 personnes que j'avais dit, Il primo personaggio che voglio citare tra le 4 persone che la vi ho première detto, personnage dit, il s'appelle Dalila. il primo personaggio è Dalila. Amen. Dans le livre de Juge 16, versets 4 à 5, Nel se libro vous di voyez, Giudici 16 dal versetto 4 a 5, Giudici 16 dal versetto 4 a 5. Amen. Je lis très vite. Leggo molto velocemente Giudici 16, Après cela, 4-5. Amen. In seguito Il aimait une femme dans la vallée de Sorat, si innamorò di una donna della valle di Sorek, c'est nommé Delilah. si chiamava Dalila. Les princes des Philistins Allora i principi dei Filistei monteront vers elle andarono da lei E lui dirà, e le dissero: flattez-les seducilo pour savoir d'où lui e vient sa vedi grande da force dove viene la sua forza. et comment nous pourrons nous rendre maîtres de lui. Così grande, come potremo prevalere su di lui? Et nous l'irons pour Per adopter legarlo e domarlo, et nous te donnerons chacun 1100 siècles ti d'argent. daremo ciascuno 1600 sticli d'argento. Amen. Amen. Parce que l'ennemi Perché il nemico il va chercher cercherà où il peut t'attraper. dove può aggrapparti. Amen. On a titulé le premier Abbiamo intitolato il primo Dalila. Dalila,
Parce que Daniel, c'est un type de personne Perché Daniel è un tipo di persona qui amène la distraction dans ta che vie. porta la distrazione nella tua vita. Daniel, c'est une personne È una qui persona fait te dévier dans le che but ti fa de Dieu. sviare rispetto all'obiettivo di Dio. C'est quelqu'un qui vient È una persona che viene quand tu as un programme quando tu hai un programma avec Dieu. con Dio, Quand tu veux prier, quando vuoi quand tu veux pregare, gêner, quando vuoi Quando vai digiunare, all'eglise. quando vuoi andare in chiesa, et cette personne questa persona il t'appelle ti chiama ou il vient parler avec toi. o viene a parlare con te, Il t'amène dans la ti distraction. porta nella Il ne te distrazione. laisse pas être focalisé dans, Non ti lascia dans le essere but de Dieu. focalizzato nell'obiettivo Il di te Gesù. dévie. Ti Il va te svia. dévier Ti fa dans sviare la but de Dieu. da quello che è l'obiettivo che Frères hai et per te. sœurs, Fratelli e quand tu sorelle, vois quelqu'un pareil, il te quando présente tu devant vedi toi, qualcuno con queste caratteristiche davanti a te, mon frère, ma soeur, fratello mio, sorella mia, soyez sûr cette personne, siate sicuri che c'est questa quelqu'un qui persona t'amène dans la distraction, è una persona che ti C'est porta quelqu'un nella distrazione. qui te fait dévier dans le but du È una Seigneur. persona che ti fa sviare da Gesù. C'est une personne qui t'amène toujours dans le discours È una vain. persona che ti porta sempre in discorsi vani. C'est quelqu'un qui t'amène dans les discussions inutiles. È una persona che ti porta Dans in les discussioni futilités inutili, inutiili. nelle futilità. Amen. Amen. Cette personne Questa qui se persona présente quand tu as besoin de prier. ti si presenta sempre quando hai bisogno di pregare. Lui, il t'appelle, Ti chiama, ou peut-être il vient chez toi. oppure vieni da Tu n'as te. pas le temps de prier, Non hai il tempo di tu n'as pregare, pas, le temps de gêner, non hai il tempo di tu n'as digiunare, pas le temps même de lire la parole de non hai Dieu. neanche il tempo di leggere la Parce parola di qu'il Dio. vole des temps chez toi. Perché ti ruba del tempo, Il te distrait. ti distrae. Parce que la Bible veut que nous puissions avoir une communion avec le Perché Seigneur. la Bibbia ci dice che la Bibbia vuole che noi possiamo avere una Le Seigneur veut comunione que con nous il Signore. soyons liés avec Vuole che lui siamo dans la legati a prière, Lui, dans la nelle gêne, preghiere, dans la nella méditation de digiuno, la parole. nella meditazione della parola. Alléluia. Amen. Et Daniel, c'est le genre de personne qui te Daniel fait dévier È il tipo di persone che ti dans la fa vie de sviare Dieu. nella parola di Dio, dall'obiettivo di Dio. La Bible nous dit, La Bibbia ci dans dice Matthieu 5, 29, 30, in Matteo 6, 29 30, Matthieu 5, Matteo 5, pardon, 29, 30, 29 30, Matteo 5, 29 30. Si ton œil droit est pour toi une occasion de chute, Se il tuo occhio destro è un'occasione di caduta, arrachez-le toglilo et jetez-le loin de toi. e gettalo lontano da te, Car il est avantageux pour toi qu'un seul de tes membres périsse perché è vantaggioso per te che un solo tuo membro et perisca que ton corps entier soit pas jeté dans la géhenne. e che tutto il tuo corpo venga gettato nella genna. Si ta main droite est pour toi une occasion de chute, E se la tua mano destra ti è motivo di scandalo, coupez-le et jetez-le loin de toi. tagliala e gettala via da Car te. il est avantageux pour toi Ti conviene infatti qu'un seul de tes membres périsse, perdere una delle tue membra, que ton corps entier n'allait pas dans la géhenne. piuttosto che tutto il tuo corpo vada a finire nella genna. Amen. Amen. Bien-aimé, Carissimi, cette personne, tu peux l'éviter. questa persona puoi evitarla, Tu peux l'éviter parce que cette personne, il t'amène dans la distraction. perché questa persona ti porta nella distrazione. Tu peux séparer avec lui, ce n'est pas un problème. Puoi separarti da questa La persona, Bible nous non è un dit tu peux problema. arracher, La Bibbia jeter, dice che puoi toglierla, au moins, puoi gettarla, que tu puisses aller au paradis affinché tu possa andare in paradiso. sans yeux È meglio che tu et vada aller in en paradiso enfer senza tout ton occhio, corps entier. piuttosto che andare Parce que all'inferno cette personne, il intero. t'amène dans la distraction. Perché questa persona ti porta Et nella cette distraction distrazione. te peut amener en enfer. E questa distrazione ti può portare all'inferno. Alléluia. Amen. Je parle. La deuxième personne. La seconda deuxième- persona, Alléluia. Amen. La deuxième personne, je parle de Lot. La seconda persona di cui parlo è Lot. Amen. Amen. La Bible nous parle dans Genèse 12, 4. La Bibbia ci parla di lui in Genesi 12:4. Genesi 12:4. Abraham partit Abramo andò comme l'Éternel lui avait dit. come gli aveva ordinato il Signore Et Lot partit avec lui. e con lui partì Lot. Abraham était âgé de 75 ans. Abramo aveva 75 anni Lorsqu'il a quitté Charan. quando lasciò Caran. Amen. Amen. En Genèse 13, verset 5 à 8, In Genesi 13, versetto 5 a 8,
La Bible nous dit ceci. Genesi 13, versetto Lot qui 5. voyageait avec Abraham Ma anche Lot, che accompagnava Abramo, avait aussi des brebis, aveva greggi des bœufs, e armenti des tentes. e tende. Les contrats étaient insuffisants E il territorio non consentiva pour qu'ils demeuraient che ensemble, abitassero insieme, car leurs biens étaient si considérables perché avevano beni troppo grandi qu'ils ne pouvaient demeurer e non ensemble. potevano abitare insieme. Amen. Amen. Si on peut continuer alors. Se possiamo continuare, Amen. Mais on laisse comme ça. lasciamo qui On perché peut sennò poi continuer dopo à la maison continueremo jusqu'à 8. tutto. Amen. Potete Ici, continuare a on nous capire. parle de Lot. Qui ci Amen. parla di Lot. Lot, c'est l'image de quelqu'un Lot è l'immagine di qualcuno qui amène che porta des confusions dans ta vie. la confusione nella tua vita. Toi, tu as un appel du Seigneur. Tu hai una chiamata del Comme Signore. Abraham, il a eu l'appel du Seigneur. Come Abramo aveva la chiamata Mais del comme Signore. Lot était son neveu, Ma siccome Lot era il suo nipote, il a mené Lot avec lui. portava Lot con lui. Mais Dieu a béni Abraham. Ma Dio ha benedetto Abramo Aussi, Lot, il était aussi béni. e anche Lot era benedetto. Amen. Amen. Au cours de leur chemin, E durante il loro percorso leurs biens étaient devenus tellement beaucoup, i loro beni erano diventati ils sont così devenus tanti, vraiment riches. sono diventati ricchissimi. Mais pendant qu'ils sont venus riches, Ma mentre sono diventati il ricchi, y a une confusion est venue entre eux. si è creata una confusione tra di loro, Entre les travailleurs d'Abraham et les travailleurs de Lot. tra i lavoratori di Abramo e i lavoratori di Lot. Il y avait des combats. C'erano dei Il y combattimenti, avait des confusions. c'era della confusione. Alléluia. Amen. Jusqu'à ce que Abraham Fino a quando a Abramo demandé à Lot ha chiesto a Lot de choisir ou aller à gauche ou à di droite. scegliere di andare a destra o a sinistra. Amen. Amen. Pourquoi? Perché? Abraham, il avait la promesse de Dieu. Abramo aveva la promessa di Dio. Il ne devait pas marcher avec la confusion. Non doveva camminare con la Il confusione. devait marcher focalisé juste Doveva camminare sur focalizzato la promesse du Seigneur. fino alla promessa del Signore. Et Lot, qui E est avec lui, Lot, che era con lui, il est devenu un problème è diventato un problema pour lui. per lui. Il y a des Lot dans nos familles. Ci sono dei Lot Il nelle y a nostre des Lot famiglie. au milieu de Ci l'église. sono dei Lot in Il mezzo y a a des noi, Lot in où chiesa. nous vivons. Ci sono dei Lot Amen. dove viviamo. Ils sont là, Sono lì. tellement qu'ils sont vraiment, ils commencent à peser. E talmente cominciano a pesare Tu peux perdre même la vision que Dieu t'a donnée. che puoi perdere anche la visione che Dio ti ha dato. Amen. Mon frère, ma soeur, Fratello e sorella, ce n'est pas un problème pour se séparer avec les gens pareils. non è un problema separarti da Pour questo que tu tipo sois di dans la persone. paix, Affinché tu sia pour nella que tu pace, sois focalisé à la affinché promesse de tu Dieu, sia focalizzato nella tu promessa peux di te séparer Dio, avec lui. tu puoi separarti da Comme nous questa avons persona. lu dans le livre de Matthieu Come 7, abbiamo 29, letto 30. nel libro di Matteo C'est 5, quelque chose. 29-30. C'est quelque chose. È qualcosa. Il est comme un obstacle pour toi. Se è una persona che è un ostacolo per te, tu puoi De la bonne separarti manière. in maniera buona, Avec tout respect. con tutto il rispetto. Amen. Amen. Ne séparons pas avec les gens pour que nous soyons avec des problèmes. Non ci separiamo dalle persone per essere Nous quei sommes problemi. enfants de Dieu. Siamo figli di Dio. Nous séparons avec les gens avec la Ci sagesse. separiamo dalle persone con Parce que la saggezza. prudence, ça te donne ton dignité. Perché la prudenza ti dà dignità. Amen. Amen. Abraham a fait ça avec son neveu. Abramo l'ha fatto con suo nipote. C'était pas un péché. Non era un peccato. Ça peut arriver à nous aussi. Può succedere anche a À mon noi. frère, à ma soeur, si ça Tra un marche pas, ça fratello e una marche sorella, pas. se non C'est pas funziona, un non problème. funziona. Non è un Amen. problema. C'est pas un problème. Non è un problema. Si toi tu penses à gauche, moi je pense à droite, Se io penso a marche destra e tu ensemble. pensi a sinistra, non possiamo camminare Amen. insieme. C'est pas un problème. Non è un problema. Je cherche à être je cherche à être dans la vision du Seigneur. Io cerco di essere nella visione del Signore. Si tu es un obstacle pour Se tu moi, sei un ostacolo per je ne me, dois pas vivre ma bénédiction. non potrò vivere la mia benedizione. Amen. Amen. Il y a des lots dans ta vie. Il y Ci a des sono lots dei dans ta lot famille. nella tua famiglia, nella tua vita. Ils sont là. Sono lì. Ils sont comme un voile. Sono come un velo. Tu ne comprends plus devant toi. Non riesci più a Tu capire. n'arrives pas à davanti a te. comprendre devant. Non riesci più a Parce qu'ils capire. sont comme un obstacle Perché pour sono come toi. un ostacolo per te. Amen. Amen. Il y a une seule chose de se séparer avec des gens C'è solo pareils. una cosa da fare, Se bisogna fai del separarsi pesce. da queste persone e non è un peccato. Amen. Amen.
La troisième type de personne Il d'éviter. terzo tipo di persona da evitare. Amen. La Bible nous parle de Marie et Aaron. La Bibbia ci parla di Maria e Aronne. Sì. Maria e Aronne. Dans le livre de Nombres 1 à 2. Nel libro di Numeri 1 a 2. Amen. La Bible nous parle que Marie et Aaron parlaient mal de Moïse La Bibbia ci dice che Maria e Aronne parlavano male di Mosè à cause d'une femme éthiopienne que Moïse a pris. a causa di una donna dell'Etiopia che Mosè aveva preso. Et Aaron et Marie, ils sont arrivés même à dire, est-ce que le Seigneur, il parle seulement avec Moïse? Ma hanno cominciato a dire Maria e Aronne, ma il Signore parla soltanto con Mosè. A noi il parle pas. Numeri 12, 1, 2. Amen. A noi non ci parla. Alléluia. Amen. Marie, Aaron et ce type de personnes Maria e Aronne sono due tipi di persone sont avec toi, che sono con te, mais derrière ton dos, ma dietro di ils te parlent mal de toi. parlano male di Ils te. parlent de tes faiblesses. Parlano delle tue debolezze. Sont les gens, ils ont développé un art d'hypocrisie. Sono delle persone che hanno sviluppato un'arte di ipocrisia. Tellement leur hypocrisie est subtile, Che questa maniera di ipocrisia è talmente sottile tu ne rends même pas compte. che non ti renderai neanche conto. Alléluia. Amen. Tu seras surpris Sarai sorpreso quand tu vas attendre, écouter quando tu ascolterai comment ils parlent mal de toi. come parlano male di te. Aaron et Marie, Maria e Aronne ce type de personnes, sono tipi di persone ils sont avec toi. che sono con te, Ils n'acceptent jamais non accettano mai tout ce que Dieu fait dans ta vie. quello che Dio fa nella tua vita. Amen. Amen. Ils sont là, Sono lì, ils parlent mal de toi. parlano male di te. Ils parlent mal de toi. Parlano male di te. Ils sont des hypocrites. Sono ipocriti. Ils sont des hypocrites. Sono ipocriti. Vaut mieux Meglio un chrétien rétrogradé un cristiano retrogrado qu'un chrétien apostasie, un chrétien dans che un l'apostasie. cristiano dell'apostasia. Un chrétien dans l'apostasie, Un cristiano dell'apostasia il vit dans l'hypocrisie. vive nell'ipocrisia. Il se présente comme un homme sage. Si presenta come un uomo Il saggio, se présente comme un homme intelligent. si presenta come un uomo Il intelligente, se présente comme un homme saint. si presenta come un uomo santo, Mais c'était un homme très dangereux. ma è un uomo molto Il a de pericoloso. ruse, il a de venin de serpent. E dalla sua bocca esce veleno di serpente. Quand il te voit, Quando ti il vede, t'embrasse, mon frère. ti abbraccia Ma fratello, mia Mais sorella. quand tu vas, Ma quando derrière toi, vai, il parle mal de toi. dietro di te parla, dietro parla male di te. Il est pur qu'un païen. È peggio che un pagano. Il est pur qu'un È païen. peggio di un pagano. Il est égal à son père Satan. È uguale al suo padre Satana. Amen. Amen. Il est égal à son père Satan. È uguale al suo padre Satana. Ils ont mis le menton blanche. Hanno messo una veste bianca. Ils sont comme les tombeaux à blanchir. Sono come delle tombe a imbiancare. Tombeaux à blanchir. Je sais plus. Delle tombe bianche. Mais dedans, il y a des os. Ma dietro ci sono delle ossa. Alléluia. Dietro ci Ils sono sont terribles, ils sont dangereux. Sono terribili, sono Ils sont là pericolosi. pour diviser. Sono lì per Ils dividere, sont là pour séduire les enfants de per Dieu. sedurre i figli di Dio. Un vrai enfant de Dieu ne parle pas mal de son frère. Un vero figlio di Dio non parla male del suo fratello. Cette main-là, il ne peut pas ingérer cette main. Questa mano non può ingiuriare Si nous questa sommes mano. un dans le Seigneur, Se siamo uno nel Signore, comment je peux me parler mal de toi? come posso io parlare male di Comment je te? peux te voir, je t'embrasse, Come posso vederti, ti abbraccio après je parle mal de e toi. poi parlo male di te? Tu es comme Marie et Aaron. Sei come Maria e Aronne. Marie et Aaron, ils étaient le frère et le sœur de Moïse. Maria e Aronne erano i fratelli e la sorella di Mosè, ma hanno parlato male di Mosè. Mais ce sont les gens, ils ont vu ce que Dieu a fait avec Ma sono le Moïse. persone che hanno visto cosa Ils ont Dio ha fatto con ils ont Mosè. vu la main de Dieu Hanno visto la mano di Dio agir à Moïse. agire in Mosè. Ce sont les gens qui ne croient pas. Sono persone che non credono Alléluia. Amen. Et ce que Dieu a mis dans ta vie. di ciò che Dio ha messo nella tua vita. Alléluia. Amen.
Ah, très vite. Amen. Amen. Je parle de la quatrième personne, type de personne. Velocemente Amen. la quarta persona, quattro tipi di persona. La Bible nous parle des Corées. La Bibbia ci parla di Corée. Dans les Corées sont dans le livre des Nombres 16, Corée è nel libro di Numeri 16, 1 à 3. da 1 a 3. La Bible nous parle qu'il y avait des familles qui sont révoltées, La qui sont Bibbia soulevées contre Ci Moïse. dice che c'erano delle famiglie che si sono sollevate contro Mosè. Amen. Amen. Ils sont révoltés. Si sono rivoltati. Ils sont réunis entre des familles. Si sono riunite tra le famiglie. La Bible nous parle, ils étaient à peu près en nombre de 250 familles. Erano all'incirca 250 famiglie. Ils sont révoltés contre Moïse. Si sono rivoltati contro Mosè. Amen. Amen. Et la Bible nous parle. E la Bibbia ci parla. Ce genre de personnes, Questo genere di ils persone ont toujours la tendance de critiquer. hanno sempre la tendenza a criticare. Amen. Amen. Parce que ces gens, eux aussi, ils discutaient. Perché anche queste persone discutevano. Ils discutaient par rapport, ils pensaient que c'est moi que Dieu, Moïse, il pensait que c'est moi que Dieu travaille avec lui. E queste persone pensavano che Dio lavorasse soltanto con Mosè. Pour ça, des familles, ils sont réunis. Quindi si sono riunite queste Ils sont famiglie révoltés contre e l'homme hanno de cominciato a Dieu. insorgere contro l'uomo di Dio. Bien-aimés, il Carissimi, y a des gens ils vont se réunir contre toi. ci saranno delle persone che si riuniranno contro di te. Il y a des sorciers de ta famille, ils vont se réunir contre toi. Ci sono le streghe, gli stregoni della tua famiglia che si riuniranno contro di te. Parce qu'ils savent que tu as quelque chose de Perché Dieu. sanno che tu c'hai qualcosa di Dio. Ils savent que si Perché sanno che se on te laisse librement, ti si lasciano così tu vas vivre liberamente, des grandes choses. tu vivrai grandi cose. Ils sont là Sono lì pour te mettre toujours en difficulté. per metterti sempre in difficoltà. Ce genre de personnes, Questo genere di persone ils ont toujours une opinion sur toi. hanno sempre un'opinione verso di te. Ils veulent que tu puisses toujours faire ce que eux ils veulent que toi Vogliono tu fais. sempre che tu faccia quello che loro vogliono che tu faccia. Alléluia. Ils pensent plus sages que toi. Pensano di essere più saggi di Ils te. pensent qu'ils ont l'onction plus que toi. Pensano di avere più unzione di te. Ils pensent qu'ils connaissent la Bible plus que toi. Pensano che conoscono la Bibbia più di te. Ils sont tellement orgueilleux. Sono talmente orgogliosi Ils se réunissent. che si riuniscono Contro toi. contro di te. Mais la Bible dit, Ma la Bibbia ci dice: si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? se Dio è con te, chi sarà contro di te? La Bible dit, si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? La Bibbia dice che se Dio è con te, chi sarà contro di te? Avec Christ, nous sommes plus que... Con Avec Cristo Cristo nous siamo sommes più plus che que... vincitori. Nous sommes plus que vainqueurs en Siamo più che Jésus-Christ. vincitori in Cristo Gesù. Même les gens, ils sont réunis contre toi, mon Anche frère, ma se le soeur. persone sono riunite contro di te, oh fratello e Même les sorella. sorciers de ce monde sont Anche réunis tutti gli contre toi. stregoni di questo mondo sono contro di te. Mais toi, tu marches avec celui qui a créé le ciel Tu et la terre. cammini con colui che ha creato il cielo e la Le terra. Dieu là, Quel il Dio. n'était jamais être distrait. Pardon? Le Dieu n'est jamais distrait. Quel Dio non è mai distratto. Il veille sur toi. Veglia su di te, Il veille sur ta famille. sulla tua famiglia, Il veille sur ton travail. sul tuo lavoro. Le Dieu là te donnera la victoire. Quel Dio ti darà la vittoria. Mon frère, ma soeur, Fratello e sorella, quand tu sens que ta bouche, quando tu senti che la tua ça bocca commence à critiquer, comincia a criticare, il faut que tu fais l'examen dedans de toi. è meglio che tu faccia l'esame Ti di esamini. coscienza e che tu ti esamini. Un enfant de Dieu, Un figlio di Dio, un appelé de Dieu, un chiamato di Dio, ne parle pas mal de son frère ou de sa soeur. non parla male di suo fratello o di sua sorella. Alléluia. Amen. Nous étions rachetés par un grand prix. Noi siamo stati riscattati a grandissimo prezzo. Un Dieu qui a donné sa vie. Un Dio che ha dato la sua vita. La Bible dit que son corps était brisé La Bibbia dice che il suo corpo è stato bruciato et son sang précieux était e versé. il suo sangue prezioso è stato versato. Mon frère, ma Fratello, soeur, sorella, vous rendez ça inutile cette œuvre que Jésus-Christ a fait sur la rendete croix. inutile quest'opera che Dio ha fatto alla Nous croce. avons pris la Sainte Seine ici. Abbiamo preso la Santa Cena qua insieme. Si vous rentrez Se voi entrate dans la profondeur du Sainte Seine, nella profondità della Santa vous allez Cena, voir beaucoup de choses. vedrete un sacco di cose. Dans la Sainte Seine, Nella Santa Cena il y a des relations brisées, ça construit. ci sono delle relazioni che sono state bruciate che si
ti Pour cela, il est ricostruiscono. important de prendre la Sainte Per Seine. questo è importante prendere la Santa Cena. Même à la maison, Anche a casa. quand vous êtes avec ta femme et avec Quando les sei enfants, con la moglie, il marito e i figli. même le soir, Anche la sera. vous pouvez prendre la Sainte Seine. Potete prendere la Santa Cena. Vous devez mettre la pain Mettete il pane et la coupe ici. e il vino. Vous priez et Pregate. vous prenez la Sainte E Seine. prendete la Santa Cena in casa. Vous, les grands, ceux qui sont baptisés. Voi che siete Amen. grandi, che siete Ceux battezzati. qui sont baptisés. Quelli che Pourquoi sono pas battezzati. baptisés, vous priez pour eux. Quelli che Amen. sono battezzati possono prendere la Santa La Cena, Sainte quelli Seine non pregano. porte la paix, La Santa Cena porta la porte la pace, guérison, porta la guarigione, porte la liberté. porta la libertà. Amen. Amen. Même où il y avait les relations brisées, Anche dove c'erano relazioni che sono state la Sainte Seine bruciate, peut construire. la Santa Cena ricostruisce. Pour cela, il est important Per questo è importante d'entrer dans le ministère de la Sainte Seine. entrare nel ministero della Santa Cena. Amen. Amen. Pour cela, ce que Christ a fait sur la croix, Per questo ciò che Cristo ha fatto alla croce bien aimé, c'est tellement cher. è talmente On ne prezioso. peut pas comparer ça Non possiamo comparare questo dans aucune richesse de ce monde. con alcuna ricchezza di questo mondo. Pour cela, mes bien-aimés, Per questo, carissimi, respectez rispettate nos frères et sœurs en i Christ nostri fratelli, Jésus. i nostri sorelle in Cristo Gesù. Allez avoir la prudence, Andate a avere éviter prudenza, quelqu'un, c'est pas du mal, c'est pas du evitare péché. qualcuno non è del male, non è un Au peccato, contraire, ça te donne la paix et la al tranquillité. contrario ti dà pace e tranquillità. Et la Bible dit dans le livre des Proverbes 4 au-dessus, E la Bibbia dice nel libro di Proverbi 4, garde bien ton cœur. prenditi cura del tuo cuore. Amen. Si la Bible nous dit de garder bien notre Se cœur, la Bibbia ci dice di prenditi Parce cura que- del nostro parce cuore, que Dieu sait que nous sommes flageolés, on peut être blessé par perché une Dio parole sa ou che un siamo geste. fragili e possiamo essere toccati da una parola, Pour da un cela, gesto. les enfants de Dieu, nous devons soigner notre bouche, Per questo, notre figli langue. di Dio, dobbiamo Attention avec prenderci les paroles. cura delle nostre Attention parole, avec des gestes. dei nostri Tu peux gesti. blesser ton frère, tu peux blesser Tu ta puoi far soeur. male a un tuo fratello o una tua sorella. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Amen, amen, amen. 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 Gloire à Dieu. Gloria a Dio. Nous allons prier maintenant Pregheremo adesso pour la prédication de ce matin. per la predica di questa Ça va mattina. prendre beaucoup de temps. Non prenderemo tanto tempo. Vogliamo prendere la parola di questa Le mattina. prédicateur, l'évangéliste volant, È l'Evangelista Volant. il nous a parlé de 4 personnes à éviter. Ci ha parlato delle 4 persone da Ce evitare. n'est pas un péché. Non è un Il a peccato. parlé de Ci ha parlato Dalila, di Dalila, de Aaron et Marie, Maria e Aronne, de Corée, di Corè, et ces personnes, et di de Lot. Lot e di Lot. Ce n'est pas un péché, Non è un mais de peccato, vivre une vie de la paix. ma di vivere una vita di Oui, pace. mon frère, ma soeur, Sì, fratello e toi sorella. que tu es chrétien, Tu che sei cristiano, mais nous critiquons chaque fois des ma personnes. critichiamo sempre le La Bible persone. dit, La Bibbia ci ne dice, rendez pas le mal non par le rendete il mal. male con il male. Nous tous, nous avons tombé, dites Amen. Noi tutti siamo caduti, amen. Personne Dite t'a amen. fait le mal, toi tu as répondu le mal. Tu qualcuno ti ha fatto del male, anche tu hai risposto del Nous allons male. demander pardon à Dieu ce matin. Chiederemo perdono al Signore Parce que nous questa avons mattina, tous tombé. perché siamo tutti Nous avons caduti. tous agi mal. Tutti abbiamo agito male. Ne rendez pas le mal par le mal. Non rendete il male con il Tant male. que tu vis, mon frère, ma soeur, Finché tu vivi, fratello e il faut sorella, savoir devi qu'il sapere, y aura toujours des ci saranno problèmes. sempre dei problemi. Avant que les problèmes finissent, Prima che i problemi finissero, va habiter dans la cimetière. vai allora a abitare il cimitero. Là au cimetière, Lì nel tu cimitero n'auras pas de non avrai più disputes. problemi, Tu non n'auras avrai pas più de dispute, fatigue. non avrai più di Personne ne difficoltà, te critiquera. nessuno ti criticherà. Même je viens chez toi là-bas, Anche se vengo da te même di là, je sorte dans ton Anche se tombeau, salgo nella tua tu ne me tomba, feras non mi rien. farai niente. Alors, va demeurer dans le cimetière. E allora vai nel cimitero. Mais tant que tu vis, Ma finché tu il y vivi, aura toujours des ci problèmes. saranno sempre dei Merci, problemi. homme de Dieu. Grazie, homme di Même Dio. moi, John, Anch'io, j'ai John, aussi pris ma Ho part. preso la mia parte. J'agissais aussi mal. Anch'io agivo Je male. répondais aussi. Anch'io Je rispondevo. répliquais aussi. Anch'io replicavo. Je me défendais Anch'io aussi. mi Mais difendevo. je commence aussi à Ma apprendre. comincio anch'io a imparare. Fermer ma Di bouche. chiudere la mia bocca. Fais comme ça, ferme ta bouche. Fais Chiudi la ceci.
tua bocca. Chiudi la tua bocca. Mettila insieme a bocca. Forse io ti abbiamo agito male, nessuno ha ragione. Se tu non hai risposto, tu non potevi cadere in questa trappola. Le persone evitate cosa ha scritto la Bibbia, la parola è chiara. Se io giorni ho caduto in questa trappola, mi cercava di difendere, mi cercava di giustificare, mi cercava di avere ragione. E un sbaglio, sono caduto, sono perso. Ma Dio vuole che torniamo e camminiamo con Lui, perché Lui che ti difende, Lui che ti giustifica. Non c'è nessuno, per come ho capito che mi avvicina a te, io vengo davanti a te. Preghiamo tutti nel nome di Gesù. Oui, Zambé allora, combien de fois on a eu peine à quoi il a Zambé la traque pour nous conduire. Combien de fois Zambé n'a pas qui discernement. Combien de fois peine à Zambé pour sauver maïr Zambé. Je vais toujours me faire voir très seul. Je vais toujours me voir que j'ai la raison. Je vais toujours voir que c'est moi. J'étais perdu.
J'étais tombé et j'étais mis à l'écart. Je demande pardon ce matin, notre Dieu. Pardonne-moi de toutes mes paroles qui avaient blessé mes frères et mes sœurs. Toutes mes paroles qui sont sorties de ma bouche, qui a voulu de se justifier, qui avait voulu de se défendre. Mais c'est toi qui peux me défendre. Mais c'est toi qui peux me justifier. Merci notre Dieu pour la foi de ce matin. Bénis ton serviteur. Bénis mon Père, afin que ces paroles trouvent le plan dans mon cœur, que moi aussi, John, je le puisse mettre en pratique. Nous n'avons pas voulu d'emmener la lola. La fourmi, c'est comme on a eu au cosy. Dans le couple que vous, dans le nom de Jésus. Merci notre Dieu. Diciamo tutti, eterno nostro Dio, ti ringrazio per la parte di questa mattina. Ho preso la mia parte. Aiutami Padre a mettere questa parola in pratica. Tu hai voluto questa mattina che io possa essere presente a sentire te. Padre, da oggi in poi voglio camminare con te. Come detto in Matteo capitolo 5, nella intendere di Dio un braccio, un occhio. Padre, da oggi io chiudo la mia bocca, non voglio più giustificarmi, non voglio più difendermi, solo te che mi puoi difendere, perché tu che conosci tutto, perché tu che vedi tutto. Ti ringrazio Padre, nel nome di Gesù, ho pregato. Gesù, alleluia, Gesù, alleluia, Gesù, alleluia. Sentendo quelle 4 personaggi, è un personaggio che ognuno di noi dobbiamo rifiutare di essere. Non è un personaggio proprio che un cristiano deve fare parte. Uno spirito proprio che se chiunque senti di fare parte di uno di questi 4 personaggi, sapendo senza neanche saperlo, volere un spirito che a casa nostra tutta la settimana, riflettendosi su questo tema, su questi 4 personaggi, ogni tanto vediamo che capita che noi è come un inciampo, un blocco proprio che dobbiamo riflettere. Non è soltanto che abbiamo sentito c'è nella Chiesa, nelle nostre famiglie, dobbiamo vedere se io e te facciamo parte in questi 4 personaggi. Se sì, vuol dire che c'è qualcosa che non va nel nostro cammino con il nostro Dio, nella nostra vita cristiana. Un cristiano che è veramente cresciuto spiritualmente non può fare parte di questi 4 personaggi. Che Dio benedica il suo servo, il nostro fratello, che lui ha usato questa mattina per parlarci. Preghiamo per il nostro fratello, che Dio li riempi
che Dio li usa dovunque Lui vorrà in questa vita. Preghiamo nel nome di Gesù. Signore, per l'abbassamento del tuo amore, portalo dove vuoi volare questa vita, Signore, affinché papà coloro può esserci la tua parola attraverso lui, Signore, nel nome del Gesù, gloria a Cristo, a te la gloria, nel nome potente di Gesù. Amen. Amen. Siamo arrivati alla fine del nostro culto. Se sentite, mi sembra che c'è profumo di grigliata. C'è una nostra sorellina che festeggia il compleanno, ci hanno invitato tutti di rimanere perché c'è la grigliata dopo culto nell'assemblea. Io chiedo anche al nostro fratello Volà che lascerà la nostra settimana, anche la nostra giornata, che pregherà anche per l'Agape questa giornata. Amen. Amen. Je vais juste demander les diacres de venir juste devant ici, s'il vous plaît. Voglio solo chiedere ai diaconi se possono venire qui davanti, per favore. Diacono Charles. Pasteur Pablo. Tutti i diaconi e anche Pastor Pablo. S'il vous plaît, vous pouvez être devant là-bas. Se potete andare anche S'il vous plaît, les diacres, vous pouvez tourner et regarder le peuple de Dieu comme ça. Se potete i diaconi girarvi e guardare il popolo di Dio. J'aurai aussi besoin de mon frère ici. E anche il fratello Victor, per favore. Toi, mon frère Dédé, tu peux venir ici, s'il Anche il vous nostro plaît. fratello. Alléluia. Amen. Vous savez que l'homme présente l'autorité de la famille. Voi sapete che gli uomini presenti qui davanti sono le autorità della famiglia. Amen. Amen. Nous laissons pasteur là-bas parce qu'il fait la couverture spirituelle de la famille. Amen. Noi lasciamo il pastore di là perché lui è la copertura spirituale della famiglia. Les diacres, les anciens et nos bien-aimés sont ici. I diaconi, gli anziani e i nostri Et fratelli notre sono pasteur qui Pablo, e il nostro pastore nous Pablo allons anche. prier Noi pregheremo pour le peuple de Dieu. per il popolo Nous allons di Dio. demander la grâce Noi chiederemo la grazia divina puisse répandue au peuple de che Dieu. possa espandersi sul popolo di Dio. Dieu vous a ordonné, Dio vi ha ordinati dans le nom de Jésus-Christ, nel nome di Gesù. nous allons réclamer le sang de Jésus-Christ Noi proclameremo il sangue di Gesù Cristo puisse briser tous les mal. che possa bruciare tutto il male, Que chaque mois, che questo mese, jusqu'au mois de décembre, fino al mese di dicembre, que notre Église soit couverte par la puissance du Saint-Esprit. che la nostra Chiesa sia coperta dalla potenza dello Spirito Nous savons Santo. qu'on nous a dit qu'il y a encore des problèmes, encore des choses qui arrivent encore. Ci hanno detto che ci saranno ancora dei problemi, delle cose che arriveranno ancora. Nous sommes les yeux de Dieu sur la terre. Noi siamo gli occhi di Dio sulla Pour terra. cela, vous allez prier, on prie ensemble, Per questo i nostri papà pregheranno e pregheremo anche insieme demander la grâce de protection pour toute la famille. affinché possano chiedere la grazia della protezione su L'Église, tutta la vous restez famiglia. calme au nom de Jésus-Christ. Voi, tutta Chiesa, rimanete calmi nel nome di Gesù. On prie. Alléluia. Preghiamo nel nome di Gesù. Seigneur, Jésus,
Signore, la tua parola dice, celui qui nous touche, colui che ci tocca, il touche tes yeux. tocca il tuo cuore, Parce que la Bible nous i tuoi occhi, perché la dit, Bibbia nous ci sommes dice, comme les pinières de tes yeux. noi siamo come le pupille dei tuoi occhi, colui che ci toccherà, ci toccherà. Qui peut te toucher, Seigneur? Chi può toccarti, La Signore? Bible dit, ce que tu tiens dans ta main, La Bibbia dice che quello che tu tieni nelle tue mani, nessuno può toglierlo. Seigneur, nous confirmons cette prophétie Noi confermiamo questa dans profezia le nom de nel nome di Gesù Jésus-Christ. Cristo. Personne ne s'est arraché dans cette église. Nessuno Au sarà nom de tolto da questa chiesa Jésus-Christ. nel nome di Gesù. Que le sang Che il sangue de di Jésus-Christ Gesù Cristo puisse couvrir chaque famille. possa coprire ogni famiglia De maintenant, Seigneur, da questo momento jusqu'à la fin de l'année. fino alla fine Que dell'anno. toutes les portes de bénédiction soient Che ouvertes. tutte le porte di benedizione siano aperte. La paix dans chaque famille. Che la pace in ogni La famiglia. réconciliation dans chaque Che la famille. riconciliazione in La ciascuna gioia in chaque famiglia. famille. La gioia in ciascuna famiglia. Dans le nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Ceux qui sont malades, Quelli che sono malati, qu'ils puissent vivre la guérison au che nom de possano vivere la guarigione nel nome di Gesù. Parce que la Bible dit par te mettre ici, nous sommes Perché la Bibbia dice che dalle tue libro di libri Isaia siamo 53. guariti. Nel libro di Isaia 53, cette prophétie est questa amen. profezia è Amen. La guérison touche chacun de nous. Che la guarigione possa toccare ognuno di noi nel nome di Gesù. Père de gloire, Padre di la gloria, Bible dit, la Bibbia ci dice, même quand nous traversons dans des zones profondes, anche noi quando attraversiamo negli acque nous ne profonde serons pas immergés. non saremo sommersi. Cette année, personne ne sera immergé dans Quest'anno cette église. nessuno sarà sommerso in questa chiesa. Au nom de Nel nome di Jésus-Christ. Gesù Cristo. Même quand nous serons dans le feu, Anche ardent, quando saremo nei fuochi ardenti, nous ne serons pas brûlés. non saremo bruciati, non Personne ne bruceremo. sera brûlé. Nessuno brucerà. Au nom de Nel nome di Gesù Jésus-Christ. Cristo. Même quand nous serons dans les forces des lions, Anche quando saremo nella fossa dei leoni, comme Daniel, come Daniele, nous ne serons pas aboyés. non saremo presi, Car tu es le lion des tribus. perché tu sei il leone della tribù di Tu es Giuda. le lion de Tu Jésus sei il vivant. leone di Gesù vive. Protège cette famille. Proteggi questa Bénis famiglia. cette famille. Benedici questa Au nom de famiglia. Nel nome di Jésus. Gesù Que Cristo. chacun dans cette Che église ognuno in questa puisse chiesa défendre son identité de possa chrétien. difendere la sua identità di Comme un enfant cristiano, de Dieu, come un figlio di comme un Dio, élu, come un eletto, dans le nom de nel nome di Jésus-Christ. Gesù. Que la foi de chacun soit Che la forte. fede di ognuno sia forte. Que la paix de chacun dans cette église soit Che la forte. pace di ognuno di noi sia forte. Dans le nom de Nel nome di Gesù Jésus-Christ. Que Cristo. ton nom soit Che il loué. tuo nome sia lodato. Dans le nom glorieux de Nel Jésus-Christ. nome glorioso di Gesù À Cristo. l'amour du Saint-Esprit. Per l'amore dello Spirito Santo. Amen. Amen.